Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, third time, last 9:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action at Patrol, magasunod sa dili, gidamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground if they so wish. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon ay pato! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tag palamati, Region 1, pagkapalagad kita sa 11 ka oras, 20 minutos karon nga adlaw, Martes, Petsa 3. Martes sa mga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kilaandar liwat naman aton nga mangin kabulog ang bilog naman nga pwersa sa atong siling nga news team, aton siling nga mga correspondent sa liwat na Manila siling nga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sa Kapolisan, Central Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sa mata kag durunggan oras sa kagabihon. Aton sa patrol, 2 Crossroad Patrol kay na para kalabiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Amon na maliwat nga bantayan, amon na maliwat nga himusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon.
Sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Of course, Action John Diaz mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, was-was ko namay, Ariel Angkor Mais. Importante, Waila Malaysia, Action Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga updates sa national kag international, ang monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod, Puwersa ni Aksyon ang Defensor. Ang ato sa mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry Spulgar. Back up diri kay IT Expert J.M. Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok, Syudad Sang Bago. Si Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Batang Suay. Sa kinanda ng inyong salagat ang Gormana Aksyon Right Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labi din sa kaoras. 18 minutos nga pagpangalaga dinyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Ang unang kabayan sa ato sa inyong pagpangalaga, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nakahibalabla ka mo nga ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ini ka mga sangkap ingredients: turmeric, gabang, balunggay, amargoso, wheatgrass, barley grass, vitamin C. More information, ikayong lamas. Dala sa inyo sa Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-216-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa bisan diin lang butika sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Magtumar adlaw-adlaw sa Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa inyo ikayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ini mga bayan sa ato sa nga pagpakalaga, ginadulong sa iyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kung may mga kolokas pa ka mo lang, dudugan nyo na ginaantos. Amo ni ang tion, amo ni ang tiyempo, amo ni ang makasabat sang mga kaspahon nga ulo. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang sekreto sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap, nagahatag nutrisyon sa aton ulo, of course sa aton buhok. Ginapalayo niya nga makaangkon kita sang dandruff o kon kaspa. That's why sa inyo sininga pagmanalaklon, ayaw magkalipat, lista ha para hindi ka malipat. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ang ini mga bayan sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawas sa Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, maayo ini sa may mga allergies kag may mga katol-katol sa panin. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahit, dula ang katol-katol.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, bato! May gabi dira sa kay Paquito LBB. Sinya nami tingog idol ba? Daw mahuya man ta. Salamat kay Paquito LBV. Sa kay Alex Alfabeto. Sa kay Jinky Kaburog Medina. Para siya sa may Taytay Rizal. Sa kay Merlita Parker, happy listening. Ang mayo na dira kapag paurok-urok. Kay Isabel Marie Losada, hara man siya. Dara sa Kamandag, La Castillana, nagapaurok-urok pamati si Mr. Bogie. Mel France Carmona, check attendance lang. Si Romo Pasaporte, alias Calvo, hara man siya. Hindi mo paulihi si Romo Pasaporte, alias Calvo. Muman si Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa. As always, nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Si Merlita Parker, Clara sa may San Diego. Salamat kinsi mo dila nga pagpaurok-urok. Sila ba sa ato sila check tang ato sila nga Patrol 2. Ang ato sila nga Crosswind Patrol, kamusta hunta? Ang paglibot-libot sa atong sining Patrol 2, ato sining Crosswind Patrol. May gabi dira sa kay Nong Roming Guanzon. Dara sa Barangay Banago Plaza Guard, kapaurok-urokin siya ha. Babati sa Action Night Patrol program. Check na ato sining Patrol 2, atong sining Crosswind Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod, Reaksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. May patrol. Field report. Action John Diaz. John, may gabi. Please come in. Good evening, actually, sa totalahan nga mga kaksyon. Kamayang gabi, kamusta ang gabi natin? Dari kami ni Papang, okay na okay lang. Pagul ako din nakiribik kakadlaw, sobra na mo no piso naman yung 2,000. Nga man. Tiki ka, balo ka, basta ganiya mo ni Oras. Gaya na abot yun ni Papang sa iya naman lang alamon nga tao. Teka, palibot mo din may ari ginasetag sa man kay iyaman mismo nga mga description. Mayari sa aksyon ka mga memorable nga kung may mga memories nga hindi agad malimtan. Sige sa duwala ng kabutang, sa ito may ibig ka, o kung makadlaw ka. So, in other words, dua ka butang ko, hindi ka magdayaw, mamuyayaw. Yes, that is the correct term. Amo lang sa, correct na. Ate, amo na ni patimahan nga buto ningon. Si Papang nagulang Mano? Gulang, no? Hindi man si Papa magulang kay smiling face mo si Papang eh. Ay, Dati gulang ka lang dyan ko, pero may ka lang kakusmod, daw inablang daw, pero may ka lang ginaabot, no? Oo. Inablang daw, dara lang pero may ang tiyan mo. Oo, pero bilang ginatakluban sa kalibutan. Oo, hindi mo naman sindihan blang ko sa, damayo man, ko sa, hindi man mayo, amo na bla. At di ba, Papang? Hindi na yan mayo. Ang mayo, ara kay Papang, kasi Papang yung steady force niya. Steady force niya. Bisan- Proper timing ni Permi mo. Ha? Ara na sa mga Permi sa proper timing. No. Kagdo permi na si Papang timing. Ara yung proper timing, no? Yan. Oo. Anyway, karon yung gabi kami sa may Seneco. Malapay ito din Seneco, malapang May mga gwardiya na direksyon na nagpamati sa ton sa aksyon na radyo Bacolod mo. Okay. I-check na ton, di ko narit na karon nga gabi kung damo, di ka pinampamati masaton nga pagpangalagad. Ma-check ko di sila, kay kabulok na itong gwardiya, ito lang nga nag-viral to over sa Manila, ito ba? Oo. Ato ba lang nang stage sa mga gwardiya, actually, kung ilang gwardiya, kung mga gwardiya sa Bacolod, may mga problema, mga di sila nga ginapakatubang actually, or sila diri okay na okay, gilamang na. Timayo, diri kay mang check to di sila, makakuro kamusta kita kay nato kay doktor to nagalain lang.
At iperti mas doktor, ikaw ron, badan doktor nga perti ka na magatag ko kung mag-share sa information. Ikaw ron, kabil nga monitor to na sila sa downtown area, Kaya ito na nga radyo, sa rek, kagang iya to na nga mga baligyan. Damo to inom kape, basta mo sila mga oras, sa kapilit-ilit sa ilatsan. Gusto mo na nga mga daily routine na nila naman sa may area, sa downtown area. Anyway, antes na di ka rin magkagtotive na sa itong interview dire. Pero dum sa mga single nga motor, ara dira kita outdoor na play ko rin ni Action JM. So may flyover, black so magsaysay, bra? Now, thank you kay na kay manager for the information. Paglabot itong kay area to kay na, natalin as to isang ka-single nga motor. May lang kay nagka-full gear, nagka-helmet sa perting bakira sa helmet. Yak so rin mong gabarka, gaya, bra? Ano surti kayo? Wala sugata o sugasunod? Amo nang mayo to kay ang aligasyon niya in katakuno kay sabla ka van. Di ka walo ka ng flyover nga daan usually lag mga salakyan, mga private salakyan. Okay. Amo na naglabay sa babao. Tiko mo single nga motor ganit tricycle. I don't know kung dara sa south kina prohibit kini ng tricycle kung single nga motor. Okay. Kaya ang north yes para sa ino hindi ka ito pwede kalabay mo kung ikaw single motor ka. Hindi ka na i-allow. TikTok yung meron kinakatulangan na kabutang. Mga private ka sa lakyan lang ko na i-allow. Hindi na po i-extradite yung mga single nga motor. Dahil dapat malabay sa dalawang sa may bata. Doon sa may magsarisero nito, ay kami kabalo kung may mga policy na di sila napatuman kung allow ko na hindi. Pero ang accident, to self-inflicted to, kahit siya to nakadalinas, pagdalinas sila gabaka, pwede kang lagabong sa rereka. Ang bakiras, ang agi sa iyong helmet, kitaon, gid mong. Amo to dapat talong lang sa tutaran nga magkakson ko naga-biyahe man ka mo bra, especially kung naga-drive sa salakyan. Speaking of salakyan, ang area sa police station number 2 operate kay ina. And then ang dakop lang sila especially sa Tubang dra sa Riverside Medical Center sa may BS Aquino Drive. Okay. Luwas kay na kung sino ka salakyan basta madakpan ka sa police nga nagaparking kami illegal parking, nagpapanaog ka sa wala nagakaigo nga lugar ang mahimo nga pasero nakaparkabi sa loading kag unloading area hindi pwede gid dakpon kag Jackson na kay na to mga ang record ko dito nagpasa dito si Police Major Sherlock Cabana sa record check nila ang record of sa kay pasaya ang ginapangatag nila nga ticket ang TOP gina temporary na operator's permit dobra something na pangatag nila nga ticket of sa Musulit ka TOP isyo na siyang LTO LTO, gid. Okay. Lain mo yung citation ticket sa syudad mo. Ang citation niya yung kabitaw. Ang TOP, ay ginagin kay LTO, mo ginagin panagtag ka police kina, ya. Okay, nag-abot na gurang kwan, ang, ang mga panuwaks na gani, ang TOP. TOP, ara na kayo na. Isa ka bando, sa TOP, 25 kabilog na. Ang 25 kayo na, to, ubos, gano'n, pinalang kami, oras nga operation nila. At agad pa yan, nagkarodakpan man to nila kayo na, mga motor, single, salakyan, privado. Di mag-TOP, ang imo nga isyo, ang penalty, sila dako-dako? 1,000 ang pinakarubo. 1,000? 1,000. Wow, Ano man nga violasyon, isa klibo, kung ako si mo, basta ka na lang sa sakto nga lugar, hindi mo naguro magkauyang pinakaminuto, dala ko papanaugon mo sa kilid, sa dalan, gid. Ang imo nga pasero, unlike naman niya, kung papanaugon mo yung pasero, ito nga isang dalan, sino nang difference ang duwa sila? Hindi para, hindi ka... Sa imo video, damo motor kang tricycle, no? Damo, direct, no? Ang iba na dra is ang nagka-parking, ang iba nga masalakyan, ang iba naman dra nga nagpapanaog bala sa pasero, kalamanan sa mga jeep bala nung white balong. Di nga lugar ni dyan ang video mo dyan, una, di nga lugar ni? Tanan na BS Aquino Drive na tanan sa Rick. North Drive, tanan. BS Aquino Drive. BS Aquino Drive, wow, damo. Sa intersection kita na yon? Ubos-ubos ng sa Riverside ginatubang. Wow, ti damo na. Ang nagabakal to sa may Bob's bala, ang nagpakonsulta sa may ospital nga nagparking na dara sa may unloading area. Ayaw ni kayo luwas, actually hindi kayo kaluwas sa ila tuya kayo na ya. Agoy. Ang balong kayo dyan ni Police Major Sherlock Cabana, kadakos ang karatulangan o parking, da kayo mo parking. Tapos yun. Sir Cabana, padaan nga full time ang check-sido sa pagdanak panay ini. So, siya kitang nag-lead kayo na si Major Cabana? Actually, sagit ang nag-issue sa ticket.
Kaya ang iba nun, ang mga personnel, ang Balda Sir Gabana, kung ang mga PO1, mga patrolman, kaga mga training, kay iba na mo ito mang dakop kayo na, masibla sita-sitaon ka mga dagiya, ka mga lagko, ka mga malalon nga salakyan. At prior kayo na sa aksyonerek, sagid ka nagpangdakop, no? Ang record nila, do 38 ilagin pang tikitan. Agoy. 38, 5 ka mga jeep. Anong ka taxi? Jeep de pasero, pati taxi dala? Dala taxi. Abaw. Why pili kayo na? Ang una, Why private? Why private? May private. May natakpam sa nga private. Kabalo ka kung pila ka private? Pila? 22. Ba, damo pang private sang sa POJ kag sa mga motor? Teka sa ligbra mga private, maparking lang kilid sa dalaan. Ah, okay. Tapos ma-obstruct ka kag mag-hazard ka lang ate. Oo. Nga pila ka nagka-oras nga nag-hazard o kung nag-tinedra, nga way ka man galin. Okay, naway ka luwas. Actually, kay Police Major Sherlock ka man na 22 ka mga private nga salakyan niya. Dakop gito. 5 ka mga motor, ara pa gito. Dakop pa rin 5 ka mga motor. Sus, pati niyang kuha niyo, nag-deliver pagkaon, dalaman? Oo, way luwas gina. Kabalo lang gito sa loading, daga man parking mo yan. Loading kag loading area na sumangan sa Riverside. Tapos, gid. Di may ari man rin maging impound pag selection like yung mga salawayon gidla. Oo. Impound nila, 4 lang man kag isa ka tricycle dako-dako niya bali Sir Gabana, 1,000 penalty. Agoy. Isa ka adlaw nga Luzon ka kabatak, 1,000 mo. Sus. Kung magpinasaway kapag hindi mo na puluto na 1,000 mo, yawan ka lagas. Tuod mo. Ari Police Major Sherlock Gabana Sir Rick. Ang aton nga may nakatarget gid is na mag-instill kita discipline diri sa area, kahit especially ini siya hospital, no? Kung mapana naton permi ka kadilit ang pagsulod sa ambulance or ini mga private vehicle or ini kung nga may in case na emergency ni dali ka sulod kitungod yan naga-traffic diri, naga-plug up diri. Kaya muna aton gid na aksyonan kay para man sa mga pasyente bala. Ang mga kasabot dito rin mga motor, mga private vehicle, and even mga taxi, kagining mga jeep man bala, nga bala na git nga hindi pwede kaparki panaog pasahero sa tunga. Sa tunga git mapapanaog ka pasahero nila, git iban mga senior citizen, pati kaluoy na tama ka para sa mga pasahero nila. LTO kaya nga ito gina-issue nga ticket is COP. LTO gini sila magawad sa ilang license immediately pagkatapos ni karon ugahan na akong report para i-endorse mo sa aga ining mga driver's license nila. Tanan nga mga nag-violate illegal parking, mga obstruction, kagang efe ng mga illegal unloading or loading sa ilang passengers. Kaya kung may mga tricycle kita nga makita nga nadalapay man sa main road, ato man pagkadapot. Agoy. Ang mga sikat, kaliwa na pang-tatlong at nag-violate, ato na tapot. So, ito na muli kung mga violation sila, kung mga illegal parking lang, mga panis 1,000, pero kung may iban bagay sila additional nga violation, may additional nga palayaran. Ang oil ko sa loading dosing lang, 1,000. Check naman yan si Police Major Sherlock Gabana. Ato na interview, no? Samtang kayo na nagpatigayo na bidra sa ilaman mismong ako na dahil sa obstruction sa dalanon nga operation of Sherlock. Along ang PS sa kinotry sa may sunod sa Bacolod. Ako mag-inadrab na sa Riverside Medical Center. Ang badrin ni Gabana, tanang yan, basi buhat makitain ng diapos dalanom dala hindi man pinasaway kay posible actually mabalik naman sila kag magpatigayon man ang dugang pagit ka mga operasyon sa dalanon para hindi mo na do sugod lang no na wala continuity actually rekti kun amo sila posible sila pinabalikan mismo ka ato naman nga mga action mabasa sinabi nga ito ay man naga-continuous ang ila darang dinapatigayon nga operasyon actually Lingin gidang kwan. Lingin gidang ulo sa ngaton nga mga kwanda kauturan sa ngaton sini nga mga motorista kon mans nga badakpan kamo sang mga kapulisan ato sa BCPO kag deputize
sa Land Transportation Office. Di kita mo, private, PUJ, motor, tricycle, sa mga nagpasaway action dyan. Yes, Sir Alex. So, muna ganit dapat sila sundon ang mga traffic rules na gid lang para hindi sila mag-violate. Pero hindi sila mag-violate, mas mayo na sila. Kaya at least hindi sila mag-aan penalty. Kaya once may penalty, dako pa kinagkolkol man sila, hindi ka kabatak sa doadlaw nila, dra magkapulit dako-dako, dugangan pag inabis sa balayaran, kabalong ka, ang penalty kuno bayaran mo na within 3 days. Ay, Kung di mo bayaran within 3 days, I think may mga additional na nga fees or magsaka ang mga penalty. May mga patong na bali. May arana na sa nga dugang, patong. So, dapat naman ilay mo, no? Para at least mas na lang, sundo na lang, kaya simple lang man na, para man na sila, para at least matututiluan, malang dala noon, compared mo kung damo, ginaga-obstruct mismo ako sa Gani man. President ko, naari kami sa may Seneco, may mga piladrik ka mga upod na ton, karon nga gabi, sa tubang kami sa Seneco, gid mismo, no? So, una, may nagapamati, kinadari may radyo, kinadari nga assign sa may Seneco, Subong ya? I don't know kung meron. May radyo pa ka mo dyan, Pondra? Wala na? Why na? Okay, so una, may ari kinadari radyo mo. Bago kami dito mo sa agency. Ay, bago ka mga agency. Tingala ko, ang mga daan, so, mo binubin pa ito, di ba, kibuslan nyo? Saan na ka mo nag-start? January, Hindi lang, January 2019. Anong okay. Anong agency ka mo? Redeemer. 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 Redeemer Security Agency. Redeemer Agency, Selection Direct. Redeemer Security Agency. Yes, Redeemer Security Agency. Tika na, may Pila mga... ka kabilog? Nakain kong gabi. Well, kami di subong kong gabi, sir, kami, sir, tatlo. Kaya apat ka shifting? Tatlo, sir, shifting, sir, bali 12 kami dito na. 12 pati isang IC namin, sir. Bali, pulo lang kami. Pulo ka mo din. Pulo. Nakain. Okay, tayo sa sir. Pero nilay ka mo uniform, kung blue uniform ang silingon. Saro lang na? Okay mo na sir, mapress mo na, sir. Parehas. Paglabi ko, may taas ranggo con blue uniform. Pero ang previous yung assignment, before the reading ka mo na-assign. Dire man, sir. Tapos yung shifting lang kami sa likod nga gate. Antes pala ka mo din na-assign sa 16, hindi ka mo yan sa una na-assign. Bali, kami sir, may halimbawa, ma-apply kami sa agency. Dahil ulat kami sir, kung din kami nga assign. So, meaning first assignment mo na hindi, Manila ka rin sa una, sir. Sa Manila ka? Hindi ka sa Manila, sa una na-assign? Sa Paranaque, sa division. Sabi ko sa Green Hills ka man to, sa Manila. Sa Paranaque, sir. Pero kamatay ka to sa Green Hills? Yes, sir, yes, sir. Kakato ka man ta, wala? Wala, sir. Wala. Pero di ka sa Manila, sa una yan? Sa Paranaque, sir. So di sa Paranaque ka? Sa may Marcelo, pala, sir, nga, sa Marcelo, subdivision, wala, sir. Ano na galing sa Paranaque? Subdivision, sir, sa Sa PF? Hindi. Sa Manggahan, wala, sir, tubang sang Edrebon nga, sa. Okay. Oo. Sa tabok na sa okay. Sa may subdivision, gali. Sa Paranaque. Dugay ka to? Mga 2 ka to, Dua ka to. Pero sa kasi Lawig man. Iloilo, sir. Ay, Rilo, layo mo journey ba? Di kasi Lilo, proper, kung sa Hindi kasi probinsya. Rilo ko, no? Sa proper, guys. Sara, sir, layo ko yan. Sara, layo na. Sara, Iloilo, kayo mo yung gali. Layo na to na. Pero dito ka lang kapamilya? Dire, sir, ang mga na-dire ko na-assign kay nakapamilya ko dire sa Sumat. Tapos ang mga dire naman ko nag-apply, Nili ka sa Manila, di ba? Iloilo, dayon nakapangasawa ko dito sa Sumat. Paano, di ka mo nakita Iloilo or direct pa Color? Iloilo, sir. Dito sa Cobras mo na? Oo. Tapos puli ka mo din. Kami dito, sir. Dire ka na nag-apply. Nag-apply naman ko dito sa agency Redeemer. So, pila ka na din ka-trek? Pag-upo lang ko dito, sir. Mo pala January pa lang yan? Yes, Okay. Pero dito sa Manila, pero may namin mga problema sa mga guards or ang sweldohan ay sakto lang sa Manila. Ang una, sir, Depende, Jinchi. So, sir, sa Manila, hindi man to abis sir, nga minimum, Pila lang ito, daw? Pag-ubra ko kaya, sir, ba to, 20,010, ang akong sweldo kaya, sir, ko lang kaya, 285. Kadadlaw, 285 per day. Pila na bulan mo? Ngayon, yung mga ginakalta. I-times mo eh. Mga madlaga ng 7,000? Yes, 7? yes. Subong ya? Subong yan, pila na yung mga sweldo sa mo? Subong, Pila yung daw niya diyaw? Minimum? 55 ni sa amon. Subong, Minimum 365. At least Good. 365. Ayo. So meaning makasweldo ka mo ba mga around sobra man 10,011 mga umana? hindi, sir. Hindi ka lang 8 hours, mga lang yun, sir. Sa namo, pang mga 5,000 lang, guys, sir. Ang kinat per month,
10,000. Mga 10,000. So, at least per month na 10,000, no? Ano mo nang... bago pa lang mo, no? Pero, ano yung mga daan? Nagataas, man. 5 niya, sir. 395 na sa ibang, sir, na implim. Ano na nila nga, 395 din kang November. Oo. 395 na. Kay dugay na sila. Hindi kay nagpataas naman, sir, ang ano, subong, sir, mo, ang suldo, blaga. Pero mo yan, 365 ang gapon. Subong, sir, 365 pa lang, sir. Okay. Pero at least mataas mo man, Yes, siguro, sir. no? Yes, sir. Kaya amo galing kataas. Pero ano mga benepisyo niya, nung May pag-ibig, PhilHealth, Good. SSS? may isip na. SSS man? Good, kumpleto, mga magali. Pag-ibig. Pero insurance, may ara ka mo wala. Insurance, sir. May araman yung ginano sa insurance. May ara magali. Mayo, no? Pero covered ka mo lang or pag nabilihan, may ara ka. Kami lang, sir. Sabi, may ara ka mo yung insurance. Yes, sir. Benefit. Pero yung 13th month, man, Yes, sir. Yes, sir. din ka din 13th month, direct sa company or sa redeemer. Sa subong, sir, wala ko idea sa subong. Ano ba, kung pa lang bago no? sir. January, Walang ka pa lang galing. tuig. Gani. Pero usually, ano mga problema sa guard nung sa Manila, dito na sa mo. So, ano mga problema na encounter mo? Sir. Mga kaisa, sir, sa mga homeowners man bala, sir, sa mga empleyado mga kaisa, tapos sa mga tag-at ng ranggo bala akong kaisa, sir. Sa lugar niya, no? Amo na problema. Aware to sa natabo sa security guards Manila to? Ang direct? Ang natabo ng mga security guard plus Manila? Oo, aware siya sa natabo sa Green Hills, you know. Oo. Kung ikaw mo na po, stage taking, ano reaction mo dati? Malapot ka dapat sa stage taking, kung hindi. Kung ako, sir, ang Oo. damo tong sitwasyon, Oo. sir, hindi na siguro, sir, kasi dapat, bisan mo po na kayang yatong reklamo per parte sa ano bala, sir. Oo. Sa ako lang guro pamangkot, hindi ko makalapot sa amo tong stage taking, sir. Dali, no? Hindi ko maglapot na ano kagid, madako ginang gamo, no? Moris lang, okay. Kasi kada problema pwede pa man na mapangayuan at kahit sa ibang mga taas ang mga aton, sir, mga mga in-charge sa amon bala, sir. Una na mga in-charge sa amon, pwede mga palapit yung mayo advice kung anong may mo, kung anong ginalainan. Kaya hindi wala man ko, sir, kabalo kung ano kitang pinakarason. Yes, sir. Dalong sto. Pinakabukat, wala, sir, sa rason niya, sir. Nga nagamugin na sa? Okay. Sige. Ano yung first name mo, no? Nyalota, sir. Ano lang first name mo? Stanley. Thank you, nung Stanley. Si Stanley Piñalosa. Pila edad Stanley na? Pila edad dya? Pila na edad mo? 31? 31 years Pila? old. 31. Di ka mo sa Oo, tumat? sabi ko 21. Paano ko, sir? Paano ko, Sa Panokoy, action Eric? Kilala ya si Eric Magbanuan, di? Kilala mo si Eric Magbanwa sa Panokoy? Hindi. Ay, di pa. Ay, bago pala ka. Botante ka sa Panuko, hindi? Butante ka na sa buong hindi pa. Hindi pa. Pero plano ka mag-transfer? Yes, sir. Ma-transfer ka sa Panokoy, diyan ka maboto. Pakita mo sa action ni Eric. Magbanwa ka nga. Pakita mo sa action ni Eric sa Panukoy. Pakitaon mo si Action Eric. Okay, kagawad Eric sa Panokoy. May ara tada kwan, may ara kami da satellite kwan sa Comelec schedule. Oh, ano no? Ang familiar? Pamilyar yung ala niya, pero ang itsura, hindi ko pa identify. Hindi maglayo kay Bong Revilla. Hindi ko na maglayo kay Bong Revilla, Soraya. Yung Revilla. Dumaga sila. Mga Bong Revilla, mga Fernando Pobla. Mga Bong Revilla, mga Pancho, mga kwan, mga Dennis Padilla, ano nga amo ka? Mga Dennis Padilla, ako nung mga sura. Imo, ano lang Piolo Pascual? Pero may satellite, ano ka Moxon Eric? May satellite registration, I think September pa mangguro I think September. Okay, dikto. Kaya may Hindi plano sa sa manong kaparehistro. matal. Dikto ka kaputos sa Japon. Or nadula ito yung mga alam sa Arapa. So, paano mag-transfer ka din? Dili na lang sa butos Panukoy O, di ka na nabuto ko na sa Panokoy. Oo, Ang tao niya lang si Action Eric Magbanwa kay buliga ko sa maparistro. Ambal ni Action Eric, itaw mo lang si Action Eric sa barangay para mabuligan niya kaparistro. Mag-satellite na kami ato ka mo ito makatuto Comelec sa barangay sa Panokoy para hindi ka na magkato, Dre. Ano? Thank you so much, sir. Thank you. Eric. Okay, thank you gid manong Stanley Peñalosa. Taga barangay Panokoy gali hindi gali sumagid barangay Panokoy gali lugar Action Eric. Taga Panokoy gali hindi taga sumaga lugar. Jan? Action Eric? Gina-acknowledge ko lang ang pagmati kag pagmonitor ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice? Mangga, Vice! Gitu daw. Mga kwan
Hindi maglayo mga Ferrer nga kuan na, mga ang tipo ni Action Eric, mga Ferrer nga mga kuan na, nga mga amok bla. Oo, di ba mga tindog be. Mga Ferrer nga kuan na, nga amok ah. Mga piloka. Oh, hindi maglayo-layo itsura ni Action Eric kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Amo na ta. Sa piloka, hindi malayo. Kumali ba siya na si Vice Sakon mga 3 kapaligo ah. Sabi ko rin. Vice! Oh, Vice! Vice! Why kita na Vice? Sabi ka palibot, Vice. Isa naman ba ako, Vice? Kung Comment ki si Vice Gov. Kaya monitor sa kaliguro ka papuli pero si Vice Gov. Oo, goro. Vice, ano nga? Ano lang na Vice, ha? Araga, mati sa. Mati-mati lang sa weather forecast na forecast. Mga konsiro mo pasaporte pa niya mga Tony Ferrer nga mga amok ah. Mga Tony Ferrer nga mga amok. Mga Tony Ferrer nga mga amok ah. Ang Ang security guard na sa Sineco, pero sa mga duty, 3 na. 3 sila, 2 sa tubangan, isa sa likod, Action Eric. Okay. Okay, kabalo kalibot, manadi sila. Para blati sa make sure Manila nga may nakabantay gid sa palibot sa Central Negros Electric Cooperative, no? Oo. Mayo dira. Anyway, at least bantay sarado. Sila kabalo ka sa mga panahon, dapat kayo magbantay sarado kayo. Nag-domudos ang kinamatay sa mga puluyan sa division, nagbalik na naman. Gani. Tito, mga 400,000 naman itong nadali ito sa isa ka subdivision sa may area sa station number 4. At yung mga nagsulod, mga armado naman ng mga kalalakinan, Black Sonorek, ang sakay naman nila, dahil isa naman ka-pribado, ang salakyan, actually Friday sa morning, ininaggalupok din ka malita, galupit tingin na tapos-tapos yung investigation, I think mga Sabado na, kaya nakakuha sila identity, no, and persons of interest, Action Eric. Kaya nga, kung nga signal daw madula na naman so, dahil na nag-notod si notod si Action. Diyan tamo na bula subong. Sa mga subdivision, welcome mo ha. Kaya ikaduwa na ng kaso, nga may mga nagapang kadto nga mga SUV, actually, dream mo, no? Ang salakyan SUV, worst kay Armado. Ha? Pero ito dyan nakuha ito sa isa kabalat yung ginsaka nila. Yung mga 40,000 ang sulirik na, no? Pila? 400,000 pesos. 400,000. Ang ginigo na listango, mga 1.5 million to, no? Yes, 1.5. Ako matunag ko sa balita. Gani man. Tiniya mga 400,000 ang ginigo naman nila. Okay, ang natabo dali, ang compound natin. Compound na sulirik ang ilagin sulod. Oo. Galing kay isa lang kabalay ang ilagin kawatan. Kaysa isa gulo kabalay, magsado nang sila kagahot o kung kagamo. So ang ilagin sulod, isa lang kabalay. Kaya 3 na kabalay sulod sa compound mo. Oo. Kaya kontento na ining tag-iya sa balay, dito nila ang ginsulod, Action Eric. Oo. Ariwa, pamatay na lang natin, karon sa mga tag-action natin, Okay. ang statement ni Police Major Renante Mucan, niyangot sining natabo naman dira ang robbery ko papangawas ng persona. Actually, yung based on sa CCTV natin at saka yung sa mga interview natin sa witnesses, yun yung tatlo na nakikita natin sa CCTV. Kasi we are only dependent doon sa CCTV na. Kasi yung mga victim natin tulog during the time. So, discover nila yung ang incident, yung nagising sila. Okay. So, bali ang sulit na 4 ka mga persona ang anak sulod ng balay. Oo. 3 dari ang mga suspetado. Sa ngayon, yung ano natin na yung sa apat na sila sa rin ang sulit sa palay. Then, based on CCTV siya, naging gano'n na tayo din at nag-connect na tayo din sa Station 8 ay ang possible almost the same moves ang nangyari doon sa Station 8 na may service sila din na napapapasok sila, napapasok sila na napapasok sila then using firearm. So, natabo dali, is gina-check sa Bongsan Police Station number 4, ang Station number 8, kay ang ila nakita nga na nagway balasang mga suspetsado, may isa dito nga nag-match man sa description sa Station number 8. Ay, actually may na-identify to yung Station 8 sa, I think, duwa to sa nagsulod, isa to sa nagsulod? The same, the reaction identified man sa Station number 4
lugar. Oo. May mga persons of interest naman sila. Pero ang gina-check na nila, ang matching nga ginatawag kung ba common group ang nagasulod ang kritika. Magsaling ka common group, kasi nga pareho nga grupo ang nag-atake kaya nangawat diri sa duwa ka mga lugar. Kura mo ang isa to sa duwa nga nagsulod una to sa balay ni Dr. Orola sa Gardenville, possibly isa to sa apat? Hindi lang sa isa sa apat. Gina lang mo Manila nga do pa amo gini nga grupo man sa gihapon. Kali kita nagsulod to sa agali kita wait identify ko pero pro basta nakitaan to ya nga nagsulod is that daw duha to sa kay Orola eh. Yes. Pero laban guro apat man sila kiti may van man to sa dala eh. The reaction tatlo sila. Oo. Kaya tatlo yung nakitaan sa CCTV camera footage. Sa sarong tabo na dyan? Sang Friday sang Kagahon. Friday sa Kagahon? Di nga lugar na? Sa may Jesus sa kunay ang exact nga address. Jesus sa subdivision. Okay. Jesus sa subdivision ini sa Solvec nga mga lugar. Area sang Barangay Estefania. Okay. Kaya may amang din ng PM sa Konsubong diyo nga ang iyang daw kapihan as lasal daging sulod man sa kawatan. Nakuha nga ni CCTV ang kawatan eh. Wala pa na naton na pero aton dra basi na ma-play ni Action JM mag-send ko ang CCTV footage Action Direct sa pagsulod sa mga suspetsado sa may balay ni mismo no siningging kawatan pero ang alan sa biktima ginayo lang hindi na pag-i-divulge sa Action Direct kay para sila security although ongoing masubong ang operation. May persons of interest na ang mga polis kaging padalman gid ini Police Major Renante Humukan Action Direct. Okay. So far mo nang pinaka-resitwasyon sa previous sa bakot namin sa tupanyempo manayan na atong panahon mga kagsulkaragid lamang nga gabi na naman dapat ito bantayan nga mga balita dali naman sa ito pagpangalaga. Dali ito digigan din naman sa kapulisan 400,000 kapesos kavalor sa kagamitan nakawat sa mga kawatan sunod sa kapulisan sa kasabdivasyon sa sunod sa Bacolod. Mga kagsultandaan isa sa mga sa pagtugas sa balatian sa pandawa sa mga pag-ruyang ko ng pagdubos sa ato namin function ang mahigko nga kolod kagang hindi regular nga pagpagwas sa gigko sa pandawa sa may dako nga papel sa pagubasang ato immune function. Ang dapat tinuon, sintigil lamang, pabaskugon kagpasan nyo ko na ang immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting color cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Kanang reparte magkaksyon, magbakala sa Super Fiber. Ininihimo man mabakal sila mismo klinika na ang pandala naman sa JS7 building to ato ang ginamang sang Galo kag Dalang Burgos Lacson sulad siyang Bacolod. Kaktas sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action sa Bacolod. Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, patrol! Salamat dyan sa mga nga report muna. Sa mga subdivision, mga balay-balay na ara sa subdivision, careful ka mo Kay subong na nagbalik naman ang uso ang pagpangsaka-saka sa mga akyat bahay sa mga dalagko ng mga subdivision. Ang kapihan sa kilala ko rin sila sa naging sulod Di may kabalong kawatan may CCTV. Kanami sa iyagli nga pagtiid ka pagsulod niya sa sa kapihan. Doon ang kilala ko pas niya baw. Doon ang kapang shopping ang kawatan. May armas ko no? Ari may hatag si Sako di nga kuha sang iya sili nga CCTV Tatawhay ang obra sang kawatan. Guwa sulod lang sa iya sili nga kapihan. Sado ka klaro. Wasa ka balo guro nga may CCTV ang kapihan, no? O sa CCTV nga na hatag diri sa akon, isa lang yung katao, pero matsa ko may lookout ni. Hindi niya magsulod sa mga kapihan sa mga balay. Kung isa lang ang tiya lagi do, duwagin sila no?
Duwagi sila kita, ano gidiglay sa CCTV, ho? O may mga armas pagliw. Kita anon pa, no? May mga armas pang 45 pang armas yun isang isa, ho? Kadidikado mo nga mga tao, ho? Puwerte ang mga abilidad sa mga tao, ka mga kwan, ka mga kolorbaan. Tamo na sa mga balay, sa mga subdivision, ha? Extra careful lang. Kag palihog lang, ha? Medyo kwan kita, medyo aware kita kay ini mga tao ni maalang-alang mo ni sigurado kung mabato ni. Kay sa CCTV kinatag di sa ako, no? Gabadlak pang armas nila, oh. May ginakakak pang armas siya, oh. Kung magwa kasi nga daw lang alangom ni sila, mabato gini. Kay may mga armas sining mga kawatan ibaw. Puwerte nga mga abilidad, no? Kakulol ba? Sa muna nga nga warning lang sa mga subdivision, sa mga dalagko nga balay, extra careful. Kaya ang target subong sa mga akyat bahay nga may salakyan na, may armas pa, ining mga dalagko nga mga puluyan nga ara sa subdivision. So, extra careful lang sa mga timbang nyo, kilalang bilinan nyo kita. Hindi dali-dali magwa sa portahan kung may nagapang timbre da kag may naga panoktok na sa gate nyo kay kadelikado. Amo niyang natabo sa kwan, eh. Amo niyang natabo sa balay to ni Dr. Orola to bla. Nang nadali nila to mga 1.5 million pesos. Nga kwan nga bilisang mga alahas, kwarta, gadget kagamitan ang ila sini nga nakuha. Ay, puwerte nga abilidad. Kadelikado. Balikan na sa action dyan, ha. Sa kompleto nga detalye, sa ang iya sini nga headlines. Ang observation report ni Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa iladikalidad nga mga medical doctors. Katuan nyo lang, pamasyaran nyo lang danang Action GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Hadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dala, damo masabalatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni sa bali ang produkto sang Life Extension. Mabakalin nyo ini sa bisan, di ilang kabutika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iladikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-check na Action Henry ang mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Ang report live gikan sa Northern Negros. Ang ato sa nga katis sa PNP correction. Natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa kapulisan dira sa Cadiz City. May gabi dira sa mga taga-Granada, Pamilya Ferrer, Narsing, Nora, Marilyn, Mildred, Tata Jomar, Lagoy, Annalyn na Idsel, ang panami huling kay Nunoy Manggubat sa Robilio Taxi.
Ayos! Gabi dala kayo noon manggubat. Sang Robilio Taxi, isang tawag lang, aksyon agad. Driver tiya. Ari si aksyon, Roger Gutib, sa iya sininga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Aksyon, Roger, good evening. Please come in. Yes, Action Eric, good evening! How are you, Aksyon, Roger? I'm very fine. Ayo di purma. Laka namin sa imo sa bunga gabi, do kondisyon ko yun. Ate, wala ka naman nga may nag-chat sa ako, no? May, no? Nga gusto ako ibitaron sa birthday sa magulang niya Oo. sa Condotel. Ay, gali. Oo. Ba... Sila niya idol kag diabi namon, sir. Ay, tuod ka? Oo, sila niya dason, sir. Pwede, ikaw lang ma-prayer. At least it's a very privilege for me. Ate, very good, very good. Pwede kay Condotel mo. Oo. Insend pa siya ako ng tarpuleno. Ate, mayo, gid. Oo, kung gini, silikutin na no ang attire. Oo. Nga, ito lang attire mo, sir, pa nakita ko sa MX bala. Oo. Pwede na. Okay na to. Kung pagwapuhan, pag hindi pwede ako. May kwapo ba lang? No. Nagpakitang gilas ka naman ganito. Abot siya na niya. Kada wasi ka budol-budol ni. Amo nang delikado. Budol-budol gang. Yan eh. Oo, pwede na. Anyway, gina-plaster ko pa kung ano gini kay Basibla kung buhay ta kabalo kung ano ginaw. Pwerte. Condotel. Ang birada. Oo. Amo ton okay man na, no? Okay man na ta. Wala na problema. Secure ka Kung secure. pwede ko ka dalabla friend bla. Oo. Tani, kung ma-chat sa karoon sa karoon nga okay. Oo. Wala ko siya kay dalong ko si Action Eric. Aba. Di ko masilin siya. Buti ka namin pagin. Buti sadya gini. Hindi na ko Ma-overexpose ko na. Kasi kung basi fake news, di magura na. Hindi Oo, ginabio ko malagi ang profile, oh. Oo. So, tuod magura. Kuway ka pa yan. Oo, di ba? Do kagalang-galang tansi mo. Like nagdugang ang account ka, matagal nag-celebrity ako na nung pasada ni. Ano ka? Like nag-celebrity ako. Ba, do celebrity ka? Nagdugang pag ang account lang ang natawag lang nga in demand bala. Siling ni Vice Governor Jeffrey Pera. Kaya monitor sa si Vice Gov subong sa aton mo. Abo, mayong gabi kita kay Vice Gov. Perer. Oo, siling niya gapamati na si Marino na tapat kagid. Si Kwanya Vice siya, si Marimo Nanuna, wag na problema, Vice siya. Malisita man kami ya Vice. Actually, si Mrs. kapamati eh. Galang ta sa live streaming tayo. Anyway, malisensya kami ya Vice nga. Makakuha kami na lang kinala niya with blessing. Naman kinala may bas-bas. Naman na lang tirada, may bas-bas. May bas-bas sa babaw. Para may delikado, kung hindi ka palampusan, labador. Ayo di purma. Para ka we can enjoy every moment. Correct. Way tabulasang kabalakan nga way sila kabalo kundi inta.
malipay mo na sila nga arat ta sa mabugnaw nga lugar. Si Vice Governor J. Prepare nga utoy-utoy magkandyo. Mahuya man ta ba? Tayo gani, kasi balo mo na si Vice Gov, kaya kung may mga appointment pa na siya, kag wala man si Congressman Juliet, pakayo man na siya sa ang bas-bas man. Pag si Vice Governor, kung ang actor si Vice Governor, sinariya sa Action Radio eh. Yeah. Anyway, wala Action Erika. Kasi ko, first time ko nga sila ni Roy Beltran niya balita na ba ito? Ano man na yun? Kita. Suyaan yan ito, no? Ay, si Engineer Emmanuel Miraflores Cuales ang Qatar. Kuan lang regards lang kay Bradya Vice Governor Jeffrey Ferreira. Okay. Kay kuan sila Sigma Rona sila eh. Ay, galing ka. Brother, nakaisip niya, mayong ilanda kay Brad Vice Governor Jeffrey Ferrer, brother na kami sa Sigma Ro. Kasi Engineer Emmanuel Miraflores Cuales, aras Qatar mo. Sa Qatar siya? Oo, sa Qatar. Tiga monitor sa mga si Engineer Cuales sa Qatar, tiga regards kisa kay bro ya, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Damo kwarta na, basta engineer nga ito. Kaya monitor man si Engineer Cuales to sa Qatar mo. Lantaw sa aton nga Facebook live sa aton nga live streaming. Maing gabi na kay Engineer Cuales, no? Sa Maing Qatar. gabi sa Qatar. Tagaan niya ka kuno Ati, mayo. Kuan Camel. Ayo di purma. Ano kayo sakyan mo kuno? Sakyan mo. Sakyan mo. Ay, dalo-dalo bakante kay Palmo. Sabat mo ni kay Roy Beltran niya, report niya, balita na bito. Nano na siya nga. Oy, gani ka ubong ang kurman. Kundi, ikaw yung sige na kapamati lang eh. Tapi tulog na. Ayo di purma. Sige na, balita na ta. Sige, balita na. Namuya man sa ba? So, by the way, pag ko gali, daw na dumduman ko gali sa doon, na imbitaran mo ko na sa Planta Hotel mo. Oo. Birthday man to. Okay. Nga mo nga skate chairman day, daw namin mo to privilege naman. Yari naman, daw kung siya daw, naanad naman ako. Isa ko nabitaran ko sa mga birthday nga daw ka ari si Gadigat. Hindi na ko, kaya gusto ko sa mga hotel gid. The blessing naman si mo, no? Ka-blessing gid sa imo tao, bless ka gid ya. Mo gina iya, kung siya mga privilege niya. Dala sa ka ng isda sa ref. Ayo di purma. Sige lang eh. Ato na ya. Ipos lang. Ikaw wala. Ipos lang kaya ato na. Ito talaga rin sa iyo. Sila bala. Ato mo lang. Nagduwa mo na tagapamati. Huwag magpapamati si Vice Gobo. Huwag magpapamati. Gali ka bala sa action at sina. Si Vice Gobo. Huwag magpapamati si Vice Gobo. Sige. Balita. Kaya gainit ulo na ni Roy Beltrano. May gabi na siya naghakwat sa isda sa presyo. Kaya pamati, kita lang sa radyo ka na gabi mo. Gali. Sige. Nagsinyas kinahanto nga pag-akwat siya. Ang sinyas siya, ang tudlo yaga, pababa mo na ako, pero kabalabag si baba ya. Oo. Sa aton pa, supain. Wow. Sige, direta sa mga balita, sa direct, sa aton siya madulong ang mga balita. Mga nabalang opisyal sa military interest ang kapulisan. Wanted person naman ang gindakop sa katapos ang kapulisan sa warrant sa Puerto Section. Kinatabo ang pag-operate. Sinigid lamang udto, mga alas 11:30 ang takna. Marso 3, subong adlaw. Tadiin ang
patigayon sini ang nagpatigay sini sa idalo man sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Amo si Police Executive Master Sergeant Malbert Miloso sang warrant sa Police Section kag Police Senior Master Sergeant Derly Birbaro pudman ang iban pa mga kapulisan nagdakop sining isa ka persona gikilala kay Wilbert Shuko Itikil alias Taboy 35 anyos sa edad. Tag ini ang residente sang barangay Jerusalem proper. Sa report ini ang may ara nga nakapinding mandamiento de aresto sa kaso naman nga robbery. Kagin issue ni Honorable Judge, retired nga Judge si Renato D. Muñez sang RTC Branch 60 kag nakapit sa Enero 24, 2005 pa ni nga kaso busilingon mga more or less mga 15 years na ini nga wala iya matubang sa korte. So sa report nga padurungan git mismo sa kapulisan las 10:45 takna sang kainasang aga ang area sa may barangay Jerusalem agod nga iserve ang warrant of arrest. Kag tigay naman nga successful nga napatigay sa kapulisan 24,000 ka pesos ang ginapanugot sa korte nga piyansa agod nga ini nga suspect ang makangkon siya temporaryo nga kahilwayan pero kay wala pa man ate tapos kay ina nga inisagin paidalom sa medical examination kag tapos nga naghatag sang certificate ang doktor ginsulod ini siya sa presuhan kag antes sa gisulod antes siya resto dito gin parambot sa iya ang iya sining constitutional rights. Sa dugang paginaton nga balita sa kapersona ang detenado man matapos nga niging report nga nagmait naman kag ara sa impluensya sang makahulubog nga ilimnon kaya responderan na Police Staff Master Sergeant Noli Ikidon kag subong man Police Corporal Alan Po ang tawag sang barangay Tanod sa barangay Daga nga sariin solo sila mayara nga nagamaoy kag may tagreklamo nga gikilala kay Carso Fresco ang tagreklamo ngayon amo ang palangat sang reklamo sa barangay Tanod tungod siriti nagresponde na makatapos sa kapulisan gindakop ining nagamaoy nagkikilala kay Ronnie Matiliano E. Filimon 41 anyos sa edad. Suno sa report residente sa Sindabayabas barangay Daga sunod sa Cadiz. Hindi siya ang nagatugagid sang alarm and skandal sa mga lugar kag daw nagapangguba na sang kung ano makaptan niya to mga kudal kag kung ano man nga ti kung makaptan niya man ang baratiha ti palampos siya man sa mga kudal palibot sang kabalayan tamo ni nga gin report nga ti gin arestar ini siya karon ga pawayway sa bahin sang Cadiz City PNP custodial facility. Wala mga balita, aksyon Eric, aton sila madulong sila matinion, panawagan lang gali ang actually si Mayor Salvador Baling Escalante, sabagay may mga information naman kuno nga gin panghatag to. Tanan nga mga 23 ka mga presidente sa mga asosasyon sang tricycle operators and drivers diri sa may syudad sa Cadiz, 23 ini sila. Ni mga presidente buwas may meeting sila sa new City Hall building sa City Hall building 2. Ang meeting ini kabahin sa ining ginpapanaog nga mando sang DILG Secretary Eduardo Anyo ang pagdumili sa mga tricycle nga makalabay sa National Highway. Daw dako man nga gakarag ang mga pumuluyo ang mga tricycle driver diri kag operator. So buwas mayara sila nga paginunanon kay pagkatapos sila sunod pa sa payag ni Mayor Salvador Baling Escalante nga maga-issue dayon sa executive order kung ano ang mahimo agad nga masabat ang problema sa mga tricycle driver diri man sa syudad sa Cadiz Katalan sining mando halin sa DILG secretary nga ginpasa sa mga mayor sa Action Erica.
So parte maning madulong pa nga report ginatamyaw talang gyapon si Kap Madali Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz sa barangay 18 kag subong man sa kay Toto Jul gini Basangko kay Migo Nonoy Manggubat amo na sa kay Migo William Prias parang George sa kay Ma'am Jenna kag kay retired SP of Orlando Alvarez. Report gikan sa siyudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon ini sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon Roger Goteb ang balita ng aksyon Roger Goteb live report dara sa may Cadiz City. Ginadurong sa inyo sa karawan sa Santon Plus Coffee Mix. Suwabe ang aroma, suwabe ang timplada kag suwabe ang sabor. Makabaulig gini panubo sa inyo sa nga cholesterol. Amo ni ang sikreto sa Santon Plus Herbal Santon Plus Coffee Mix. Imo ini sa balonggay soya kag santons dako mabulig para sa panubo sang bad cholesterol. Bangod sang protein nga upod sa kada timpla sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. May gabi dira sa mga Agrocom Security Force. Assign dira sa Santa Clara ang mga K9 ni Kwan ni Vice Gob, no? Dira sa Santa Clara, mga Agrocom Security Force. Si Jerry Pedraja, si Toto Roland Policarpio, James Bibanco, Jojo Giharo, Marcelo de la Cruz, Alfred Aukiko, gapaurok-urok sa Night Patrol, no? Totoo sani da, may gabigid, ha? Driver ni Vice Gob, totoo sani gapaurok-urok na permi. Night Patrol ang ginapamatian sila. No? Salamat kayo sa mga Agrocom Security Force, ha? Dira sa area sang Santa Clara. Tamiyaw ko si Kagawad Dioscoro Selva Jr. sa nga barangay Zone 5 Morsha. Halin kay JP Ahina ang panamyaw. Toto Roy Viltranda mayong gabigid. Nagmayon dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto nga biya kung hindi siya ka paurok-urok pamati. Sa kay Manino Imaing, kay Manina Ichari sa labasyon dira sa Carlota, happy listening. Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Sa mga dungganon, boys taga paurok-urok ito pamati sa Action Night Patrol. Amo man si Valencia Kenneth. Good evening man kay Susan Efren. Alin kay Olivia Hulagting ang panamyaw. Kativer may gabida. Sa Villa Montega, pamati man sa aton si Laika Padilla, Jacob Pahilanagwa. Sa Tamyay lang si si Ujal Laho, Elsa John Bonilla Laho, sa Alihis, alikay Kativerna. Paurok-urok gid. Palangga ko nga si Binang sang hinubaan ka pamati gid. Alin kay Snorgy Borlis. Sa kay Jerry Zulaybarn, mayong gabigid, no? Kapaurok-urok gid. Pamati. Grandmother ko si Gapamati man. Si Papa sa Action Radio. Listening from Manapla, Ray John Tan Villalon. Si Mr. Edwin Pineda dara sa New Jersey, kapamati mo sa aton. Salamat, gid. Pamilya Cunilas sa Barangay Asya Hinubaan, kapamati, gid. Sila ni Daniel Isayas Hardin. Lelebet Ninya and family, Jocelyn Song Comedian family, Toto Kerwin Hamindang da. Nagabida kay Toto Kerwin Hamindang, kay Toto Judah. Kapaurok-urok sila gliyo. Gamonitor man si Bongbong Ligaspi, si Rodney Bonloksin, Apo ni Wang Ob. Wow, sir, may gabidra sa imo. Jocelyn Kalamaan, Nelson Tahom, sakay Police Captain John Ganzon. Sir, good evening. Ang mapisan nga hepe dira sa Banwas ng Ilog, si Captain John Ganzon, kapaurok-urok yun.
Mabel Istrobo, tamya ko dira si Nonoy Buti sang Takuling, halin kay Rico Esclabanan, Philip Laurente, sa kay Toto Peter Cedric Awiro, baway kalusos Toto Peter Cedric Awiro, no? Tadwa na ka birthday nga way sa katin sang birthday ko ba? Toto Peter Cedric Awiro. Ida ipamda kag sa kay kumari ko cherry. Sa kay Homer Kahipon family da happy listening ko so himoro Toto Homer nga makalusot. Mr. Mrs. Ramon Kagilia Taton, Mr. Mrs. Remo Kaklarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division, Barangay Tagum, kapaurok-urok sila. Pamilya Yofre sa Kanduni, Albina Res, Kagres Angor, mga friends na namon watching from Bago City, Dansky Nicolas Yofre. Sa Minoyan Morsha, Philip Laurente. Sa kay Mabel Istrobo sa Hong Kong ni Segli. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Josan, Pamilya Miraflores Cagcuales. Sa may Sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City. Alin kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Sa Tuyom Kawayan, tamya ko da si Toto Very Hinsuli sa mga Vergara family. Halin kay Orlin Vergara Hinsuli. Juan Roberto Nanito Yuso Sr. Mayang gabi. Retired Police Captain Renato Famin and family. Kay Christy Di Blas Mailim. Kay Inday Marjorie Volontate dala sa Florenceville. Kaporok-urok man. Mami Elsa Berry, Bradji Dilag, Toto Buknoy, Mr. and Mrs. Lonsky Di Dulo sang Podjaira, United Arab Emirates, haraman siya. Pamilya Di Blas, Hanggayo, Mailim, Tita Hasmin, kag Inday Grace, alin kay Christine Di Blas, Mailim ang panamyaw. Inday Rona Trava Rehida and family, happy listening. Sa kay Baby Yuki, mayang gabigid. Security Guard Region Gasapo, tinatamyaw ka man ni Inday Rona Rehida Trava. Sa Tango, Pamilya Udtuhan, halin kay Kim Rosalina, Engineer Arthur Normandy and family sa Takuling, kapaurok-urok yun siya. Sa Tagig, ara si Charms Magbanwa, Bingbong Lee, harap man kapaurok-urok, sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan, Kilid Riverside, monitor sa aton, Gary Pedrosa Sr. Ang gabi sa kapihan sa Kilid Riverside Hospital da, Toto Gary Pedrosa Sr. kapaurok-urok igalio. Kapamati, ginatamya ko landa si Papati kag Mama D sa Barangay 16, alin ka Charles Magbanwa. Mr. Escobedo and family, Paul Benyas and Nieve and family. Sa mga taga-Bade Sky, may gabi dira sa inyo, ha? Ninita de la Serna, Pedring, kag Flor Gaudan. Alin kay Manang Jocelyn Song Comedya. Enjoy man si Alit sa alfabeto ba? Toto Albit Foy Hinulan, ha? And family dira, may gabi lang. Nagmayon na dira nga pagpaurok-urok. Bali sa report ni Roger, sa ilawang na report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo, aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Action Percival, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, aksyon na Eric Cagasobong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati. Alas 10:45 sang aga ang Pontevedra Police Station, Pontevedra Negros Occidental nagkandak sang Manhunt Charlie Operation sa wanted person sa Purok 3, Barangay MH Del Pilar. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Rodjon Daryl H. Nigos, Chief of Police. Upod ang alert team nga ginapamunuan man ini ni Police Staff Master Sergeant Ronald Carnicer kag Police Staff Sergeant Resty Jan Hirson. Dakop diri ang isa ka persona, Action Eric, nga may warrant of arrest nga ginkilala sa kay Mario Guillerma. Mario Guillerma Estelio.
Ini si Mario ginaserbihan sa nga warrant of arrest sa kaso nga direct assault upon against person and authority with less physical injury. Ini nga warrant of arrest gin-issue ni Honorable Benvenido Villanes Jr., presiding judge sa Municipal Trial Court Pontevedra, Negros Occidental. Kay may bail recommended naman ini nga 12,000 ka pesos. Ini karon si Mario ginpaibalo ang iyang sa pagsabat sining kaso nga ginpasaka batok sa iya. Sa piyak kabahin aksyon na Eric ang San Enrique Police Station nagkandak sang operation against illegal drugs sa Purok Buryalis, Barangay Tabao, Baybay, San Enrique, Negros Occidental. Ang operation sang illegal drugs ginapamunuan ini ni Police Captain Rinanti R. Salgado, officer in charge upod ang alert team sang station kag drug enforcement unit, kag dakop diri ang isa ka persona pinaagi sa bypass operation. Ang persona ginkilala sa kay Richard Gayumali E. Belleza. Richard Gayumali E. Belleza, 40 anyos, soltero, wala sang trabaho, pumuluyo sa Purok Buryalis, Barangay Tabao, Baybay, San Enrique, Negros Occidental. Ini si Richard Gumali Action Eric na baklan sa aktor sang aton pursue buyer sang aton pulis sang isa ka heat-sealed transparent plastic suspected shabu, kag na-recover pagid sa iya posisyon kag control ang duwa pagid ka plastic heat-sealed transparent suspected shabu. Bali tatlo ini ang na-recover siya, tatlo ka putos sang suspected shabu. Kag ini siya na kuhaan man sa iya posisyon kag control sang disposable lighter, kag ang 500 peso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa iya. Ini karon si Richard Gumali na hunong sa lock-up cell sang San Enrique Police Station, kag nagapadugatubang sang kaso nga ipasaka sa pagbayular sang Republic Act 9165 sang Dangerous Drug Act 2002. Amoy ni ang natipon naton nga balita gikan diri sa aton area of responsibility kabayan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat Percival. Ang balita ni Action Percival Villamor sa Central Negros ginadurong sa inyo sa kalawan sa DTX Family Capsule. Para sa kompleto nga management sa sining Liberty Talks, mag DTX Family Capsule kada adlaw. Ang DTX Family Capsule may detoxifying compounds, nagatilo sa ito nga dugo kagatay. Ini ay mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidant, pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw, DTX 500 Capsule. Kami ako dira si sa Manuyan, baby ko sa Bana Escobedo, asawa ko si Stephanie Escobedo, alin kay Manong Nestor Escobedo, sang Barangay Minuyan, Banwa, Zamorcia. Miss and Mrs. Othello Ramos and the family, happy listening. Draman sa Country Homes, may gabi dira sa kay Miss Dores Arico, sang LCC Bacolod, Lydia Sibulan, alin kay Ging Alib ang panamyo. Toto Philip Diaz Stubbs, si Tisoy Gapaurok-urok, Reynaldo Podiroso, mayong gabi. Ignar Agko Pogimnas Araman. Miller Sikinya Kanyete, good evening. Sa kay Cherry Dulaca sang Dubai, Kapitan Junior Alcantara sa Barangay 12, sa kay Boss Kenneth Ngo, mayong gabi. O si Boss Kenneth Ngo, gapaurok-urok pa. Sa Barangay Talok, Bago City, Pamilya Fodiroso, happy birthday lang kay Romiel, alin kay Rinaldo Fodiroso. Tutoroy tayo hupon na, mayong gabi ha. Again kay Kapitan Junior Alcantara sa Barangay 12, mayong gabi ha. Maylaw Campino, sa kay Ninyoda, Christopher Redfield, good evening.
Ari kami GNG upod kay Cap Joseph de Los Santos sa Barangay 16. Bao, nagabi nila kay Kapitan Joseph de Los Santos sa Barangay 16. Halina na kay Kapitan Junior Alcantara sang Barangay 12. Gapa Urok-Urok Gid. Singapore, galantaw sa itong si Yeye Lunedas. Tamiyayo lang ang pamilya Lunedas dira sa Paitla, Carlota City. Kay Noel Tumangan, Ostrasda, may gabi Mr. and Mrs. Franco Talion and family. Kay Toto Greg Gargalicano and family, happy listening. Kita Abibing Loksinda, may gabi Kay retired police Captain Dingdong Severino and family, happy listening. Kay Greg Gargalicano, da idol ko may gabi Uy, kay Boss Jonathan Lim ba? Para si Boss Jonathan Lim, ilagi ni Boss Kenneth Nguga pamati Araman si Joe Salaber Loplop sa Las Piñas. Sa Bread Koga Porok-Orok man si Jude Rentino Nagabidira kay Toto Jude Rentino sa Bread Ko Juji Thea Marie and Otelo Ramos family. May gabidira. Idol ko ni si Toto Greg Gargalicano, si Tisoy, Ana Andrea Famoso, kay Cassie Pisong. May gabigid sa Singapore, great ko lang advance happy birthday tomorrow. Akon ba na si Tomas Puentes Sr. sa La Carlota. Aling kay Vicky Zamora Puentes. Si katendan si Joanny Mel. Pamilya Salmurin sa Kabakungal, Castellana. Alin kay Hirobic Salmurin. Sa kay Emel Sausi. Nagabidala kay Emel Sausi Alin sa report ni Percival Nonoy de la Cruz may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon na, may gabi, press kami. Aksyon Eric, may gabi, kabigit po sa aksyon Night Patrol, sa aksyon Radyo Bacolod. Report ka, madalas ang sining tinion, gikan sa Banwa Sangkitbaan, no? Kung sabi, ang katapos sa hinabaan police station sa pagpuna ni Police Major Clifford Bataday, ang Chief of Police ang hinabaan police station sa Tabigayon sa pagpandakop no sang illegal gambling, no? Kag may ara naman silang natsambahan dira sa barangay Talakagay, no? Barangay Talakagay, tapos sabi mi nagahampang sa Kerbla, no? Mga kababainhan ninyo, may mga edad na, di bawal ang magsugal, bawal ang magsugal nga may pusta, no? So ay naging padakop ni sila sa pagpasakaan gid sa kaso sanday Rosalie Garcia y Prado, 49 anyos ang edad, may bana kag pumuluyo sa purok sa Pagita Barangay Talakagay, Banwa sang Sinubaan, no? Ang isa pagiganadakpan amo si Jose Mahinay Indonesa, 28 anyos ang edad, soltero, kag pumuluyo ini sang nahinambitan man sitio kag barangay, no? Iban pagig naman nakladakpan amo sa Iglesia Sabiliuna Sarausas, 47 anyos ang edad, pumuluyo ini sang sitio Bato, barangay Talakagay. Ang lain lang nga puro, pero pareho lang barangay isang ginaistaran. Ang isa mo si Gina Espinosa Ejercito, 52 anyos ang edad, may bana kag pumuluyo sang purok sang Pagita, barangay Talakagay. No? Sunod sa aging pahayag sa atin ni Police Major Clifford Bataday nga masako ang iyang kumpanya, no? Kadtong disloyal sa mga barangay para mag-checkar sa mga nagpatigayon sa illegal gambling. Nangara naman sila sa bahan, kaya sa payang padayon ang ilang mga pagpalinton nga bawal ang sugal, kag madamo ang magaling sila sa napangdakot na napasakaan na sa kaso, kag 30,000 nga daan ang piyansa, hindi ko napasakaan sa kaso, piyansa mo 30,000, no? Wala sa katudlaan, wala sa katudlaan. Primero naman sila gidakop, ini mga gipin, pinanghambitan natin nga mga ngalan,
action Eric nga nagapatigayon sang illegal nga pagsusugal. Kincheck natin ang banwasang kahuyan, malinong kag matawhay man sa ginano natin magulang si Police Major Garinganao ang hepe o kung officer in charge ng kahuyan PNP nga taway din sa mga lugar noy, no? Man dito sa banwasang Sandoni, sa pag-check man natin sa kay Police Captain Paharipo, napabilin man nga malinong kag matawhay suno sa iya ang banwasang country. Sa mga report, kaya madala sa siling tinion, direkta kita nga nakapalaya dito sa siyudad sang Sipalay. Sa gihapon, ini ang inyong ka-aksyon. Aksyon, unoy di tools. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Salamat, Aksyononoy. Ang balita ng Aksyononoy de la Cruz, giradura naman sa inyo sa Kaalwan sang Santon Plaza Herbal Soap. Epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plaza Herbal Soap, pinapalumbog ang panit, kinapahamis ng kutis para feeling healthy skin. Santon Plaza Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Ari ng resulta sa loto, naunta ang resulta sa 658 jackpot prize, wala gyapon sa nakakuha sa 260.8 million pesos. Resulta 658, 47, 11, 32, 45, 34, 29. Again, 47, 11, 32, 43, 34, 29. Resulta naman sa Lotto 649, jackpot price, wala sa nakakuha, 24.5 million pesos. Resulta 649, 34, 47, 41, 219, 17. Again, 34, 47, 41, 2, 19, 17. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot price, wala sa nakakuha, gyapon, 19.8 million pesos. Resulta 642, 25, 39, 40, 759. Again, 25, 39, 40, 7, 5, 9. Ayos, Toto Maymar Fernandez Estrella, Vice President ng OTTG and members ng OTTG taxi driver. May gabi dira sa inyo. Heaven, good evening. Toto Sam Villanueva, good evening. Jose Mongcal Torilla sa Bidalbagan, happy listening. Sa Purok Marang, Barangay Mandalagan, Lola Consing Dorias, Urik Soogon, kag Pamilya Brillantes, alin kay Tintin Soongod Brillantes. Eli Guerrero, may gabi, sa kay Bergie Chua Casabuena, sa Riyadh, Saudi Arabia, happy listening. Sa kay Hearty Tamaliana Gordivilla, happy listening. Rapi Saga, may gabi, sa kay Mark Hansel Valderas, Agustin Varayoga, sa kay Paquito LBV, boga pa urok-urok ito. Susan Malacasti, ginatamyaw lang niya si Charlie Malacasti. Barangay Kamandag, Castellana, the best ang balita, Mayo Music, Mr. Bogie, Mel France Carmona. Sa kay Isabel Marie Lozada, mayang gabi, Alex Alpabito, nagpa-urok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program. Salamat kita. Sa Hinigaran, tamyaw ko lang mga Hidyo di Punggol Hinigaranon. John Ross Rolgab, retired police colonel, plus ito Hitolayon family. Alex Payas, may gabi ha. Ito Alex Payas, ginagreat na pamilya Payas sa Park Paho 2, Estepania. Kadawag to, gamomotor man kay Sir Rex. Kamunito mo ito Alex Payas, galiwa. Salamat ito Alex Payas. Sa Iloilo, ara si Norma Calisterio Bunda. Cadiz City, pamati masatong si Danilo Santilian Lapid. Carlo B. Postrano Bautista. Ay, si Buybuy. Napaurok-urok pa. Tamya ko lang gali si G nga gaugtas sa mga Indiana nga border diri sa boarding house. Diyos sa laber lop-lop.
Email sa Usida, mayong gabi ha. Balik kita, when we come back, balik ka report reaction dyan. Tapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balik din sa ato sa mga pagkablagan, Action Night Patrol program. Doon nagakuto yung akong
Pila o kaw. Do matrangkaso na matas ni. Si Toto Greg Gargalicano. Ara pagapaurok-urok pangakon nga idol ho. Si Mrs. siya paurok-urok man. Pamati sa Action Patrol, Mr. and Mrs. Greg Gargalicano and family. Dara sa may duha, Qatar, tamya ko lang tatay ko, kapamati man permi, pamilya Bermudez, Agmunton. Alin kay Zidomrib M. Notmun, ay puwerte. Kay Ed Mapa da may gabi, kay Alex Payas da, si Toto Ed Mapa, permi nga pa urok-urok. Marvin Kataan Koska, Joy Laurin, good evening. Koska family sa Sagay, ginatamya ka mo Toto Marvin Kataan Koska. Balikan ko si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Action John, please come back. Actually, karib lang ang detalye kung paano nakasulod dra sa kapulian sa area sa Jesus Heights Subdivision, Barangay Sipania, Sharad sa Bacolod. Ang tatlo tanan ka mga kawatan na natabo diri, naglabay ini sila sa kung giguba nila abi, ginutod nilang chain sa nga gate, ginkuha ang screen, gindetach nila, kagato man ang apat ka mga slots ang JLOCs sa bintana, gin mismo ka nagsulod din sila paagi naman sa sala. Ginpangkuha sa mga kawatan na rin ang breakdown sa ilan ng dala-dala, isa ka Curve TV nga nagabalor ni 55,000 ka pesos, isa naman rin ka cellphone nga nagadangat 20,000 ka pesos. Action Eric, may harap di iPad nga nagabalor 70,000 ka pesos, isa man ka cellphone sa upodala nila nga nagadangat naman 45,000 ka pesos. Dua ka mga Epiphone guitar nga 40,000 ka pesos. Action Eric, ang brush speaker nga perte ka mahali ng 25,000 pesos. Wow. Ang AirPods nga nagadangat naman 10,000 ka pesos. May tatlo ka mga bike shoes. Action Eric nga nagadangat naman ni 22,000 ka pesos. Mga bike helmet nga 50,000 ka pesos. May school backpack nga nagdawag sang gray kang may unog yung mga school supplies na may ari pili ni mga packs safe sling bags kag ang pila ka mga pagkagamitan nga nagabalo naman 20,000 ka pesos. May mila ka mga credit card, IDs, mga bank accounts, yari man diri ganing checkbook kag ang iya diri Action Eric naman nga laptop nga nagadangat 48,000 ka pesos kag isa ka anilyo bag nga nagdawag naman sang o nagabalo naman 2,000 ka pesos. May pwede pila ka mga importante nga dokumento ng equipment ang gasolet nga nagabalo 2,000 ka pesos kag duha ka units ang toolbox nga nagadangat naman 10,000 ka pesos. Gitinguan pa sa mga biktima nga mapagbugtaw nila biyay pangitapan ti wala nila nakitaan. Action Eric, kaling dugang papayag ni Police Major Renante Humukan sa interview sa radyo. May nakamas din sila. There are firearms na nakita natin. Firearms sa isang nagpasok na nag-ikot sa kabila. So, actually sa distractors, yun ang imamatch natin doon sa Station 8 kung may mga witnesses sila doon kasi ang distractors ng tao mataas malimang. So, with the same description ang binigay ng Station 8 sa atin noon. So, nag-alert din tayo noon afterwards. So, yun nga, siyempre tayo naman ng police, tayo naman ang binabantayan nila kung makaalis tayo doon. Actually, si Police Major Renante Humukan, ang station commander sa police station number 4. So, may mga suspect na sila dyan? Actually, Eric? May mga suspect na sila, Bali? Yes, meron na sila identified or persons of interest nga na-identify na sang aton nga mga kapulisan, even ang high. Kasi may CCTV footage to, although ngay ang problema, diri sang police hindi mo ginaka-high definition o kung ang quality, wala sa CCTV footage nga nakuha o galing kay makabulig-bulig na gidman para ma-match atong pila ka mga possible ang goal o motibo abi para may baluan ang identity mismo sa siniman nga mga suspetsado. Action Erika. Ang information gani ni mga suspetsado wala gilamang nagapangigo des Bacolod kundi bisan pa sa pila ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Yan, balik nagikan sa Batuan taglibot sa Bacolod Action John D. As sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat Jan. May gabi nila kay Joy Laurin ha. Koska family sa gagawin tamyaw lang ni Marvin Kataan Koska no. Si Ariel kag si Irene Adjon ka porok-orok pa sila ni Arellano Adjon. Si Joy Laurin ti sige pa niya porok-orok. Bago City, tama ko lang si Papa Greg Perdigin, halin kay Marites Perdigin. Marlon si Kenya Kanyete, mayong gabi. Kiss me goodbye, kiss me goodnight, pagi sinipan ng Sunday Patrol Program, Martes edisyon, magatakop piniti po radio balik, ini buwas, Miyerkules, same time, same station. Ato sa Lima Patrol, Unit Reporter Selection, ang nagpalagad karong gabi, aksyon na Roger Guti, Percival Villamor, Nonoy de la Cruz, John Diaz, aksyon Papang Nixon Tahom, Ato piloto sa Patrol 2 Coastal Patrol, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner, Transmitter Control Tower Barangay Talok, Kasyudad Sangbago, Like a friend who just happens to call. Broadcasting ni Bernie Bricana sa Batas ay back to back kay Security Guard Rene Cordova. Nagabidira kay Norman Mercurio. Norman Mercurio, good evening. Sa kasama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Kurman Action at Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasaling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipata, atis magtulog, magpangamuyo. Sa pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,